Kumpiyansa di iti resort owners iti ili ti pagudpud dito Ilocos Norte nga ininutin ang bumangbangon di turismo ken di iti negosyo mainaig iti laytoy iti nasao nga ili. Umatado nga minen di iti turista ano may dayo sipod limukay ti quarantine status dito yung probinsya. Yung tourism is coming up regularly, nahihinay. So, maragsakan kami, siyempre, maski pa paano, at dumadami na. Hindi naman may compare before na sobrang dami. Still, para kaming ladder we still coping up. Pero, so far, compare mo naman last year, we're getting better now, pakonti-konti ang turismo. Pero hindi pa yung talagang tamang expectation, pero dumadami lang. Kabayatan na kinunapay ni Vice Mayor Maha Sales, alimitado pay laeng di akseptaren da parokyano wenno turista gaputa agtultuloy a maipatpatungpal ken sursuruten da dagiti nayatnag a health protocols. So kami naman mga resort owners, meron kaming rules o procedure na sinusunod galing sa ATF na kung ano yung mga requirements sa pan registration. Sa pagalitan, pag dumating yung guest, kailangan magpapakita siya ng health protocol. At bago namin siya i-register at bago una ng payment, kung halimbawa, kung siya mag-check-in, how long will he stay, yung mga requirements niya, sinasubmit talaga. Malagip maitay na panalong weekend, narway di iti pimasyar iti pagudpud ang nagapo kalagiti agduduma a lugar. May sa ti Saud Beach iti ili ti pagudpud kalagiti kapipintasan na baybay iti intero a Pagilian ken iti Asia gapo iti napino a white sand ditoy ken iti kasla giant swimming pool a danom ti baybay. Rodel Ramos Dakiwag, Balitang Ilocos Online.